back here. Just imagine. Eh? Na gịnị? Stella Ukwebu died. I am in her house. I am with the daughter, the son, the husband. And it's true. Hello, my correct correct people. Una never hear the latest, the koko now wey be say dey go on so for Nigeria? For this our old tele tele actress wey be say dey call Mrs. Stella Ikwuegbu. For those of una wey be say never use ear take hear the latest, the koko, this woman now don kpai o. And dem talk say na leg cancer na e be say e kpai this woman. E don tey wey be say Mrs. Stella dey suffer for this leg cancer. The family don try, try, try their possible best make e be say dem fit take treat am, make e be say she take well, but still dem spend money, dem waka put as dem dey waka o, both physically o for hospital and spiritually o, but head no go, go no come for this matter. Na come let am now be say this Mrs. Stella so now take kpai. Na this woman wey dem dey call Mrs. Stanley, wey be Nollywood producer, na come outside for Instagram to take let us take know wetin be say dey sup for this matter. For the video wey be say una watch just now, you dey see now wey be say e talk say e use e leg take waka go the place, e confirm am from this Nollywood actress husband hand and from the children hand say this Mrs. Stella no dey with us again. Anyway, my heart really goes to the family of this Mrs. Stella, so I pray make e be say God give them the strength wey dem fit take use to take grieve the loss of this their beloved mama, beloved wife and beloved sister. My people, for those of una wey be say no know this woman, this Mrs. Stella so, you know say na Indomie generation na be say you be. The time wey be say Nollywood na Nollywood, na this woman so, Mrs. Stella, na contribute, followed by other top top Nollywood actors and actresses wey dey take stand gidigba to take make am wey be say Nollywood be wetin be say Nollywood be today. During the time of this woman, you better get raw talent o, because if you no get raw talent, you are going nowhere at all. Your career no dey go anywhere. For this woman time so, if you no get talent, if you no get the zeal, if you no get the morale, get the charisma, my dear, nobody go call you make e be say you come dey act movie. But this particular woman so, this woman so, she dey act her movie, she go act am put jara. If dem call am come make e be say e come act village movie, e go act am put jara. If dem call am make e be say e come act city movie, this woman so go act am put jara. Like say make e be say she act wickedness, abi make e be say she act cry cry for inside, this woman so e go act am put jara, come still put extra jara on top. This woman so get better raw talent. And wetin be say most of us take dey identify this woman na the way be say she dey draw her eyebrow. This woman dey draw her eyebrow of the early 1960. You no get film wey be say you go see this woman wey be say you no go like make e be say you watch a movie. During those days so, if this woman followed by other Nollywood actors and actresses like Susanna, like Genevieve, like Ini Edo, if dem no dey for the picture of the cassette wey be say you wan buy or wey be say you wan rent, you no go bother to even take rent or to take buy that cassette, because movie wey be say this woman dey act and movie wey be say all those our old old Nollywood actors and actresses dey act, na movie wey be say dey teach people sense, movie wey be say dey get lessons to learn, movie wey be say if you watch the movie finish, you go sit down begin dey reason your life make e be say you take change your ways. Movie wey be say if you watch am finish, if you wan sleep, you go like make e be say you sleep near mama, or make e be say you sleep near papa, or make e be say you sleep near your sister or brother, because of say you dey fear for the kind of things wey be say these people so dey act. Movie wey be say if you watch the movie finish, e go make you wan kneel down make e be say you take pray, say if you no hold your Christianity faith serious, make e be say you begin hold am serious. Movie wey be say e dey really dey impact towards the life of people. Na e be say this woman, followed by most of it our top top Nollywood actors and actresses dey act. But e come be say these days now, unfortunately now, na mostly breast and nyash and flat tummy na be say many of them dey act. Movie wey be say, you know, before you begin even watch the movie sef, you don even begin dey anticipate, you don see sef say you don know wetin be say go happen for the movie. During this time of this Stella Akwaebong movie so, during their time of their movie, na movie wey be say the suspense dey there, the zeal dey there. You no go know wetin be say go happen next dey there. If na even movie to take cry sef, even you wey dey watch the movie sef, you go dey cry based on the kind of lesson and the kind of message wey be say they dey try make e be say they interpret give the viewers wey be say wan watch the movie. But e come be now sef say, you see, many of them now wey be say they show impact, wey be say they do movie to take teach people, e come be say na many of them now, na they no come get better health to fit take live long for the Nigeria system. And then they make am be say many people now dey talk say, come, all these newly Nollywood actors and actresses now, e can be say they get wetin be say they take stand o, but still many people dey forget say during the time of this Mrs. Stella so, na Nollywood producers na dey be say dey pay them. You know, the ways wey be say these newly Nollywood actors and actresses now take dey make money now dey different from the way wey be say all these old old tele tele people wey be say dey make Nollywood be wetin be say Nollywood be today take dey make money. During those days, they no get things like internet, they no get things like social media handle, they no get things like Facebook, Instagram. If e even dey that time sef, people no even expect am say the social media platform go grow be wetin be say this platform be today. And if you even look am sef, many of all these actresses now wey be say dey newly now for the Nollywood entertainment industry, apart from the movie wey be say they act, many of them be actually brand ambassador. Many of them also get businesses, other things wey be say they do aside of the movie wey be say they act. Those days of Stella, na producers na be say they write script for them, go come feature them, make e be say they come act for the movie. But these days now, many of all these Nollywood actresses so, na they by themselves be the producer, na they by themselves be the marketer. They even still get platform for the social media platform wey say they post their own movie wey say they act. During that time of Stella so, many of them dey for under producer, under executive. But these days so, due to social media really make many many Nollywood actresses and actors so take fly and take spread their wings. Una understand wetin be say I mean. So my heart so really goes to this woman, this woman. So many of us remember the movie wey be say she act, you know. Many of us, even this movie wey be say he act with Ukwa. Many of them wey be say he act with Susanna. Many of them wey be say really act, the eyebrow, the way wey be say she take get her angelical voice, the way wey be say she take do her eyebrow, the way wey be say, in fact, most of her old old movie wey still dey, wey be say if I dey even dey watch am today sef, e dey make me dey remember where be say I dey the time wey be say I take dey watch the movie wey be say I take dey small. So my heart really goes to this woman. We pray make e be say the family so, make e be say make they get the strength wey dem fit take use take grieve the loss of this woman so. And the one thing wey be say I go still like make e be say I still throw light in be say, you know, during the time wey be say this Nollywood actresses so, during the time wey be say many of them during the time of Stella time, the ones wey be say small money reach their hand, they use am take japa go abroad. But na now na be say we come begin dey see the reasons wey make am be say many of them take japa go abroad. The ones wey be say they abandon their Nollywood career when they go abroad, many of them wey be say dey for their abroad, many of them still dey alive. And if you see look wetin be say still dey contribute to the death of these Nollywood actors and actresses, we still blame the Nigeria system because say they no get good security, they no get good hospital wey be say go fit take afford to fit take care of the people wey be say dey in sick health, wey dem fit take live better health, you know, because apart from the death of these Nollywood actresses due to illness, other circumstances still dey wey be say still dey cut short the life of these Nollywood actors and actresses. For example, bad security for Nigeria. We don know how many Nollywood actors and actresses wey be say dey fall victim for the way wey be say some people wey dey carry GUN go just take carry take kpai them just like like that. We don see know how many wey be say dem don see fall victim for people wey be say dey do kidnapping business, see take kpai like that. And one thing wey I go still like to take throw more light be say, we know say because say this Stella so come go follow by other Nollywood actors and actresses wey be say don kpai, na because say we know them due to the kind of movie wey dem dey act and due to the way wey be say dem dey popular during the time wey dem take dey popular. But make we no still forget say other people still dey kpai normal circumstances in which wey be say Stella take kpai. Other people wey be say no dey popular, people wey be say dem dey as normal trader, people wey be say dem dey as farmer, people wey be say dem just still dey in a low key because say dem no get spotlight wey be say shine on them, wey be say dem fit take explain or wey be say we go take know the cause of their death. So we know we get relative wey be say dem don kpai, wey be say dem no dey popular, we no get any blog wey be say dem take carry am say dem don kpai. You know, because of the way be say the Nigeria system be, e still contribute towards the death of people, loved ones. So the rate at which e be say we take dey grieve all these stars, all these Nollywood actors and actresses, so make e be say we still show the same sympathy give people wey be say e dey for our streets, give people wey be say e dey for our area, dey for our working place, people wey be say we know, close relative o, distant relative o, whether be say you know the person or you no know the person, at least make e be say we show sympathy towards them, because this death so na one thing wey be say go reach all of us, and regardless of whether be say e come quick o, or regardless of whether be say e come late. But our prayer be say if the death dey come, at least make e be say the death so come meet us in a good condition wey be say we no take get any regrets for our life of say see wetin be say we suppose to do and see wetin be say we no do. No make e be say the death come during the time wey be say we go dey expect am make e be say e come because of the way be say we take dey fulfilled with our life. So my people, anything wey say you get for this matter, so make you leave am for the comment section below. I'll still continuously to dey come here, come dey give una more update concerning this Nollywood actress and concerning other news wey be say dey for the Nollywood entertainment industry or for Nigeria in general. Anything wey say you get for this matter, make you leave am for the comment section below. If you never subscribe, try to do so. Until I see you for my next video. Bye bye.